Ajawui khamataiya paobing. Rākhara Manipur election wui vang NPF na ticket miki kaji candidate bing chi kapangkhui haira. Election sākida khalei state bingli road shows, rallies kala processions ban kasā ajawui tarik 11 eina tangda kaseisang luihaira. NSCN GPRN wui 42 Rising Day aya mayon haira. Laikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. Rākhara Manipur election wui vang NPF na ticket miki kaji candidate bing kapangkhui haira. NPF ticket miki kaji shortlist sākahaibing chi 43 Phungyar SC wui Leishiyo Keishing, 44 Ukhrul SC wui Ram Muivah, 45 Chingai SC wui Khashim Vashum, 41 Chandel wui Lunghu Palring Anal, 42 Tengnoupal SC wui Dangsawa Korungthang Maring, 47 Karong SC wui Goho Sile Antono, Mao SC wui Losil Dikho, Tadubi SC wui M Francis Ngachokpa, Tamei SC wui Awangbou Newmai, Tamenglong SC wui Konthongnang Panmei hibing hina. NPF Working Committee na aya Kohima li ngasanlaga Assembly Constituencies 10 li contest sāra kaji hi tākahaina. Ithumwuili shokda khalei issues wui vang atam hitharan regional political parties bingna khokkha kasā darkar sāya kaji hi theikhuida yaruiwui vang khokkha sāda ot sāsāda Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio kala awui MLAs bingli ngahot vāra kaji hila aya NPF Working Committee kazip chili tuitak tāhaira. Election sākida khalei state bingli road shows, rallies kala processions ban kasā ajawui tarik 11 eina tangda kaseisang luihaira. Physical public meetings shimlungli kakazip, shim shimli campaign zatkhangasak khangachā thāda zatvā papamra. Ban kasei kasang chi Chief Election Commissioner Sushil Chandra, Election Commissioners Rajiv Kumar eina Anup Chandra Pandey athum zanglaga Election Commission, Health Department kala state wui akhokabingna COVID-19 angaret review sākazakzakda kasāna. Election sākida khalei state phangāwui vaccination status la hāngchithei ngaroka. State Chief Secretaries bingna Election Commission li kahāng positivity rate kala arishangli khavā case la suitāda lei. Kha COVID protocol va ngakvā phara kala precautions khuirān khuivā papamra. Maningakha political activity marhaoda conduct leikhangarok kaji eina COVID khamanla marhaopai kaji hi state officers bing china hānga. Sea road shows, path yatra, cycle, bike, vehicle rallies kala processions ajawui tarik 11 eina tangda masāpaimara. Election wui vang candidates kala political party bingna kayāng khareili physical public meetings mi 500li machungmeipaimara da ret mihai kasā chi ara mi 1000 kāda kazippaira da mayāmihaira. Kha chi apamwui 50% capacity maningakha SDMA na limit haikhamili yangra chi. Shim shimli campaign kazatla mi 10 ret mihai kasā chi ara mi 20 kāda zatpaihaora. Shimlungli kakazipla mi 300 mayā kasā chi 500 maningakha 50% capacity maningakha SDMA wui athishurda zatra chi. Atam kachida COVID guidelines eina Model Code of Conduct kashur hi political parties eina contesting candidates bingna yangsang phalungra chi. NSCN GPRN wui 42 Rising Day aya mayon haira. Zimiksho chiwui ringkaphā salam NSCN GPRN Chairman Yung Aung na yaruili hāngchiphun mihaira. NSCN GPRN wui 42 Rising Day thang Vareli ningkashi khayākashi phongshokda ithumwui moral kala political responsibility honour sāra da yaruili tuingashit sākahai chi hithang zimiksho NSCN GPRN na rededicate kala repledge sāluishitli kaji hi Chairman china hānga. Naga saikorawui eina physical, moral support kala seihā eina kakatom samkaphang china ithumli encourage sāya kala inspire sāya da Chairman Yung Aung na hānga. Yurwui vang ngararā kahaiya hili Naga tribe kachidawui eina yurwui vang kaji hi ngahānkāda thingthingda khokkha sāda ngararmi chikatmihaira. Pinglāk kahai Naga patriots bing china kayākha chotranu atam hirankha, karankha zangranu ningkhān samphang phalungra kaji ningrin eina ngasungrāmihaira da Chairman china hānga. Kala ningkhānwui vang ngararā kahaili ithumwui mirin ot tarākha shimānda arui ringda khalei ithumwuili thuklāk kahai khamachon leifaya. Arui eina tangda mamalaimana kaji hi ana hāngsanga. 1975 wui Shillong Accord wui thili NNC wui ot maungkashung thili 1980 kum Tharao tarik 31 NSCN GPRN hi Naga National Movement wui ot ngarut khuising khavai kasemna da Chairman Yung Aung hānga. Yung Aung na hāngluiya, India eina Myanmar khaninina Naganaobingli namshanlaga ithumwui ningkhān mamimara kaji hi phaninga kha Naganaobingna athumwui deception chili matāzangmara kaji hi hānga. Mon District li ajakum Indian Forces na kapthat kahai victims binglila phaningungda NSCN GPRN Chairman china kahāng, Naga saikorana otshot chili malung vātdalei kala AFSPA kathakwui lungli khuishokmi khavaila demand sādalei kha India nava Draconian law kachāng tharuk kasei sangmiluida Naganaobingna mashun bicharwui vang khangakao ngatengmihaira da Yung Aung na hānga. Naga ngaleili chithāda human rights violate kasā chi international human rights movement kala United Nations principles li kakasirna kaji hi hāngda international community nala moral humanitarian responsibility khuida Naganaobingna khalattawui future determine sākhangasak atam rāhaira da ana hānga. Aja eina tangda Naga issue solve sākhavai India wuili political will vātdalei kala Naga Bro Talk political groups bingla Indian bureaucrats bingli maneuver sākhavai skill manghaira da Chairman china hānga. Athumna Naga solution wui vangna da sovereignty mikā kahai tharan political wisdom shimān mamānhaira kaji hi hāngda Naga group bing chiwui personal eina political interest conflicting sālākdalei. Kala china ithumwui issue hi complicate sāmeingasakda mili pungapāngasaka kaji hi NSCN GPRN Chairman china hānga. Athumli India sarkarna option akhamang, a one way ticket khamina. Athumna zangpai kha shokkhavai apong maleimana da Yung Aung na hānga. Rākhara State Assembly election hili former COP Thounaojam Brinda na Janata Dal United wui ticket eina nganingkida leidalei. Brinda na Yaiskul constituency li contest sāki kachina. Brinda na New Indian Express li kahāng ana local conditions yanglaga JDU li vākazang hi phāya da theikhuiya. Yaruina ali ruling party BJP wui partner party wui eina nganingngasak ngaisāya da Brinda na hānga. Ana Congress lila vāzangpai kha Congress wui prospect mathāda maleimana da hānga. Pao china kahāng athishurda aja hon thangcham BJP wui eina shokkahaiya Thangjam Arun Kumar la JDU li vāzanghaira chi. BJP wui candidate list shokmikahaiwui eina rot khamarat kashok pao ithumna shāhaira. Kala ticket honsālaga masamkaphang BJP wui eina shokkahaila khaleihaira. Moirang Assembly Constituency wui BJP MLA P Sarat Singh la BJP ticket masamkaphangli zangda Congress Party li vāzangkahaiwui paola samphanga. Sekmai Assembly Constituency wui former Minister Ningthoujam Biren kala Bishnupur Assembly Constituency wui BJP intending candidate Ningthoujam Joykumar Singh anila Congress li vāzanghaira chi. MPCC na kahāng thākha candidates chungmei rāzang phalapaida leidalei. Congress Party candidates 40wui aming phongkahaina kala Nitish Kumar na kathān JDU la seat 10li masuitāla contest sāra dalei. JDU lila BJP intending candidate ticket masamkaphangbing rāzangra kaji kachihān leidalei. Thangmeiband Assembly Constituency wui eina election kathumshili kākahaiya MLA Khumukcham Joykishan la JDU li vāzanghaira chi. Lākavak BJP ticket masamkaphang MLA khani zangda intending candidates tharuk kasā NPP ticket eina nganingra da leidalei chi. Wangkhei Assembly Constituency wui MLA Y Irabot, Kakching Assembly Constituency wui MLA Rameshwar, Kumbi Assembly Constituency wui former Minister L Mangi, Naoriya Pakhanglakpa Assembly Constituency wui former BJP MLA Sobha Chandra, Sagolband Assembly Constituency wui former MLA N Loken, Lilong Assembly Constituency wui Anwar Hussain, Patsoi Assembly Constituency wui Rameshwar athum NPP li vāzangkahaina chi. NPP na SC 16 li ngapaira da leidalei. India wui adult population 90% na COVID-19 ari dose khare kaphaira, 70% na dose kakhani kapkhuihaira da President Ram Nath Kovind na hānga. Budget session haokaphokli Parliament Houses khanini joint sitting kapamli health sector shong sorkarna sāda khalei maramli Kovind na pheichitheiya. Makapkhuirang kajibing hila sorkarwui Har Ghar Dastak campaign eina vāshung khavai sādalei da President china hānga. Laa kavak India li lakh 2.09 kada COVID-19 case samphangluihaira. Mashing chi achonthang eina ayāwui alungli theikakhui kahāngna. Ayā eina tangda India li COVID-19 active case 1,831,268 leidalei, kala recovery rate 94.37% eina leidalei. Myanmar Tamu town li COVID-19 cases chungkasang kala Omicron variant la ngayaoda khaleili ningkharikta Myanmar eina Moreh ngaruida ngathāung ngathāvā kasāli restriction permihaira. Manipur sorkarna chiza khami athishurda Myanmar eina Indian nationals border town Moreh vak free movement kakham hi ajawui tarik 7 eina tangda restriction haivāra. Tengnoupalwui District Magistrate Manonching na chiza khami mikashokli kahāng Tamuli Omicron variant COVID-19 case samphangdalei kala apam chi COVID-19 hotspot ngasāsāpaishina da ningkhangasharna. Khaung khavā ningkhān eina chihohaiakha Tamu kala Myanmarwui khaungbing eina Moreh shong kazat chi phungkazang leisāpaishina da ngathāung ngathāvā kasāli restriction kahaina chiya. Hishong Ukhrul District li ayā COVID positive chishat samphanga. Ayāwui DSO report athishurda Ukhrul District li mi 24 test kasāli chishat positive kashokna. Aruirui mingchan sāda theikahai active case 22 leidalei chiya. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li COVID positive samphangkahai hi ayāwui chishat chi zanglaga thingkha 935 kashunghaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Rākhara Manipur election wui vang NPF na ticket miki kaji candidate bing chi kapangkhuihaira. Election sākida khalei state bingli road shows, rallies kala processions ban kasā ajawui tarik 11 eina tangda kaseisangluihaira. NSCN GPRN wui 42 Rising Day ayā mayonhaira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhami zimiksho ngasāseranu.